Maya paganingaldo pong pasibayo. At syuta na po king kapat ng Domingo ning Adviento, ing kalimangaldo ning simbang ganingaldo. Pakyabetala po king kakatamong intensyon kaniting banalamisa para king kapasalamatan ng Rico, Chona, and Nico Malgapu, Dennis and Arlene Parent, king karelan 26 wedding anniversary, Yel Ilagan, Lot Rason and family, Fed and Beth Cordero and family, Edgar and Lourdes Pineda and family. Para king kapasalamatan king Aldoning Kebaytan ng Angel Manalese, Ernest John Soriano, Shaina Jasmine M. de Guzman, para king personal akayadwanan ng Arphil and Shera Coronel. Para king malagwang kapaldanan ng Arphil Coronel, Alvin Malapitan, Patricia Luis Nucum, Myra Lynn Sunglaw, Conching Galang Malonzo, Ernesto Godoy Silva, Lisa Deyang Manalastas, May Cabrera, Amparo Failon Cruz, Noel Torno, Francia Damiana Bansil, Ernesto Dizon, Darlene Joy Santo Domingo, at ding hanggang kakaluguran at kamagana kamasakit. Para king alanganggang kapainawan ding kapatad tamong meyango na biye, Peter, Paul, and John Francis, Manuel and Celestina Badoy, Mirna Pendon, Dominga Alejandro and Mario Mercado, Catalino Maclang, Juliana Dino, Maria Cristina Miranda, Arsenia Malit Carlos, Edgardo and Mario Badoy, Bernardita and Maria Ricael Di Badoy, Hidelisa Maglalang, Laila David, Maria Teresa Morales, Apong Gusti Pinlac, Yeyet Dirit, Duna Pinlac, Ponsing Valdez, Julio and Juana David, Conchita and Aurelio Capulong, Melinda Pasamonte David, at ding sablang kaladwa kim Purgatorio. Talakad tamo po at makyabing magkanta kindalit apangkulat. King Legyon ng Igpa, paning anak, paning Banal na Espiritu, Amen. ing ginuman at iliya kaya kayungan. At kaya ka antimurin.
Maya payabak po. Mayapayabak po among. Sadya tayo po'y sarlita mo, keng makabaldugan na misa, ngayon ngabak, kaningaldo, king kikatamong pamagsadya, king pamandatang ning Ginoo, ngayon kapaskuan. Agkat nakatamong akuan tamong, king kikatamong responsibilidad bilang Kristiyano. Tanggapan tamong, king kikatamong kayausan, king mission, king kikatang biye. At karing panahon, gilutan tamo, pinasa tamo, unang kay, tama si kaso, mangyatang grasya, king pakalolo ring Diyos, bang kanita sana, tunepin, datang ya at tanggapan taya, ing pangabait ng Jesus, king biye tamo. Karem pa magkulang tamo, ngatangan po, magkumpisal ko, Magkumpisal ko king Diyos sa may pain tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip pamanwat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito ay panigapu ko, kan Santa Maria ang Kapilaman Birhem, karin sablang anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, inyo panalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa may payang totoo, pakaluluan na katamo, king pangapatao na rin kasalanan tamo, dala na tangan sana, king biye alang anggal. Amen. Manalangin tamo, isipan talaret ang pangadita mo, ing kikatamong intensyon, kayang misang ito. O kakatas-katasan na Diyos at ginuli sabla, at ingkang makapagmulalang lugod, karing mga lati at mapakumbaba, alubos manalik kaya. Pinili may Maria, ang may nihi na birhen ng Nazaret, ban maging hindu ng anak mong Yesus. Kapamalataan kaya kang banal Espiritu, di na nakesa ng kamalayan, king kalukan na rin puso mi. Banketa kalupan ng Maria, bibuklat la para keka at matulang tanggap, manalig at makasadyang magsilbi keka at kekang tangka. Umeka o Ginoo at ipagkalugmoy sarili mo kay kami, kapamalataan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang ibat, king kadwanang librong Samuel. Manok na nga ning payapa i David king palasyo na. Era ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ingginu yang mimingat keya.
Kanita nga ng David kang propeta Natan. Lawan mo, manoknangan ko keting palasyong megawaking sedro, kabang at yuneman ing kabaning Diyos, king metong mong tolda. Nganang Natan. Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe kaya kayo ing ginu. Dapot king benging ita, ngana ning ginu kang Natan. Puntalan me ing talasuyo kong i David at sabyan mo keya, king pasabi ko ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong panoknangan ko. Inya sabyan mo king talasuyo kong ing David, king ako, ing ginung mayupaya, pasabi ko keya ing anti kaniti. Kinwara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang talapamahala ning balen kong Israel. Kaya bemo ko, no ka rin kaman minta, at ikit mo ing simbot ko la, ring sablamong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa karingpi kabalwan amani muna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kong Israel, at karin ko la papanoknangan, at alanang ligalig pa karela. Enala mayalipan pa karing marawak a tao, anti mo ing merapat karela king milabas a panahon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo, dinan da kang anak at talapagmana king trono mo. Manatiliya ing kekang pamilya at ing kekang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibat mo po, idalit ko kapilanman ing kayapan ning Ginoo. Idalit ko Parati kong idalit o Ginoo, ing lugod mong ekukupas. Ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo matatagyang kalupa ning banwa. Nganang sinabi, atin kasunduan agewa ko king kanakong pinili. Pengako ko kang David aalipan ko, king inkeyang lahi, kakuyang papanatilian ari kapilanman, at inkeyang kayaryan, eya miwakasan. Kanako sabyana, ika ing igpako at Diyos ko, ika ing talapamingwa ko, parati keng tuparan ing pangako ko keya, at ing kasunduan mi manatiliya. Pamamasa king sulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Puriyan tayo ing Diyos a ating upayang munyesi kanan, a kailangan yu
bakong makapibiyebye king ke kayong kasalpantayanan, agpang king mayap a balita a ipanaral mi. Ing ebanghelyo tungkol kang Hesukristo, at agpang king pangakpakilala na, ning katutuan amilihim, king malambat a panahon amilabas. Ngeni, ing katutuan ay ita, mi bulalag na king masala, king kapamilatan daring kasulatan, ding propeta, at king kautusan na ning Diyos aalang angga. Mi pabalo karing sablang bansa, banding sablang maniwala at mamintu. Yamu kabud ing tune kabiasnan a makibalo king sabla. Paligayan ye kapamilatan ng Hesukristo, ang gana king kapilan paman. Amen. Ing amano ni Ginoo. Salamat king Diyos, manatili tampong makalukluk o sangkula din pamilyang manyindi, king kandila ning kapata Domingo ning Adviento. Garcia family, panimuna ng Brother Manny and Sister Helen, ring karelang anak, Chelsea and Abel, Dexter, Rachel and Iya, Rita May, Robin and Calix, Ninya, Kathleen, DJ, and John. Talakad tampo bang parangalan ing may pabalita. Alipan ako ning Ginoo, marapat sa kanako, anti mo'y sinabi mo. Ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyam kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod niya ning Diyos Anghel Gabriel, karin king Nazaret, king metong karing balen na ning Galilea. At inyang balita para king metong babaeng mi pangakong kasal king metong lalaking milagwan Jose, ay bat king hari, king lahi ng Haring David. Maria ing lagyuning babae. Di natangya kaya ng anghel at nga na ing kapayapan manatili keka, ing Ginoo at keka, at pepanwana na kang emunano. Tutuyang melingas-ngas alub i Maria, uli na niting amanong sinabi ng anghel, at isip-isipan na nung nano'y kabaldugan na niti. Nga na kaya ng anghel, Maria, kami tatakutan, uling meging malam yalub ka ing Diyos. Milamnan ka at ibait meng metong ayanak kalalaki at pamanagwan meng Jesus. Maging marangalya at mayaw siyang anak ng kakatas-katasan ng Diyos. Gawa na yung ari ng Ginoo, anti mo'y David a pipumpunana. Iyang maging ari daring lahi ng Jacob, king sablang panahon, ating kayaryana,
Eya mapupos kapilan paman. Nga nang sinabing Maria kay Anghel, makananong mapalyari ti ka na ako, kapang ako dalaga ko. Pekibat na ning Anghel, datang niya keka ing Espiritu Santo, ing upaya ning Diyos, nilungan na ka, uli nanite, mayaw siyang anak ning Diyos, ing banal na mibait keka. Lawan may Elizabeth ka mag-anak mo, sabihan da ring tao kingene mga anak, dapat ngeni kanam na ng bulan, ang gyamang matuane, uling alang bagyeng, ena apapaulerian ning Diyos. Alipa na ako ning Ginoo nga ng Maria, marapat sa akan na ako ing sinabi mo, at likwanen nga gen. Kapatad, ing may pabalitan kay katang karigtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. King Legyon, igpampan ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Good morning. May kapilanta na pong misa. Kaliban na po yun eh. Alam mo, may kakapit na na po na po. Ditak na mong kembot. Pasko na. Saguli na mo po. Take responsibility. Akuan mo yung dapat mong gawan. Yan ta sinabi ng Maria, let it be done to me. Malyari sana ka na ako. Ingikas mo nga mano. It is a statement of responsibility. Akuha na itang imbitasyon pamanagkat ng Diyos kaya bilang maging indo ning anak ng Yesus. Taking responsibility is an act of maturity. Baling meto nga tao, he's already grown up, matured na. E niya nakamalati, potang akuan na ing dapat ng dikilan. I Maria keni atsuya keng panalangin. Mga diya kanitang milyari ining ebanghelong iti. Tikyaning kaburyaning igpa. At sinakripisyo na sarili ng pangarap kimbiyena para atok yan ang burining Diyos. Sacrificed and took responsibility for her yes. Fiat. Nung lalon niyo po ining kayang tango, ini sinabi ng malyari sa akin na ako yung ikas mo nga mano, eya mo po ngeni, hangga na kanitang mabiyaya. It was realized not only from the beginning, but it find its fulfillment until the end. Enelikwa ni Jesus. I Maria etane manggagawang Diyos. We do not deify Mary. Adi po totoo ito. Pero lalong tayo kayang pangatao. Ane pa kay nakan. Pero agyun ang ibigay sa rin na King Diyos, lubusan. Mong ngening sinabi ng uwa, tukyan ko yung kaburian ng Diyos. Noon na kanitang bait ni Jesus, ay niya pepadagul, hanggang kanitang manaral ni Jesus. When He went out to His public ministry, i Maria, tukyan niya pa yung anak na. May katapilan kay Ebanghelyo, daramdaman tamo, Jesus, yung anak mo, Jesus, imamo, tsukyan ni Kelwal, panaya na ka. Buri na sabihan, kabang manaral ni Jesus, tutukyan ng Maria, o papasyalan niya mo pebren me ko.
Kaditang may gumpisa ni Jesus kikayang kasuyuan in His public ministry. Kanitang makapako na keng krus, Jesus, detiping ni apostoles sa lalaking kayabe na magkakalalaki la, pero likuan de Jesus, sinalikot la. Pedro, pigkalo nune, magkilala yung anang Pedro. Sinalikot la. Nino yung makatalakad kaya siping ng Jesus, kanitang makapakuya. It was Mary standing by the foot of the cross. Stabat Mater. Mother standing by the foot of the cross. Enelikuan ni Jesus. Anyapin po at kung kita retrato, adwayang retratong makanyan. Pero yan naman ni Maria po Jesus. Itang mo munang retrato, itang retrato ng Belen. Tatal na ni Jesus bilang baby. Kaya Pasko. Itang kadwang retrato, baloya po itang La Pieta. Itang beba de Jesus, ibat keng cross. Kaya ba't keng sapupuna na pasibayo. At tunay naman ng anak na, this time, Metea. At iko nga kakwentong pengari, impe ka masakit, kimbyena, in kamatayan niyang metong ay anak. Sabi dapin, by nature of human order, mas mumuna lang mamatereng matua. Pero kini milyari, inganak na mismo yung minunang mete, kaya uling sinakripisyo na. Pero yung Maria, ne pa rin likuan, inganak na. Hanggang sinubli ang mebye, hanggang pepayta siya ba no Jesus, Mary accompanied her. Ing yes na, ing inako na, ing responsibilidad na, mo one time, big time, mali. It was a life that is an example for us. Gagawan tayong ehemplo, alimbawa, kimbyena para kay katamong Kristiyano. Banta maging mas malapit kang Kristo at maging tapat. Lenya po'y salitang Kapampangan na po ang Pilipino. When you take responsibility, nanya po kayong Tagalog ito. Ang kaya Kapampangan, basically the same. Kunyari mo, I take responsibility. Kunyari mo, ating problema. Atin mo ang problema kayong bali. O kaya ating problema kaya ating kayong baryo. O kaya ating problema kayong Pisamban. Kaya ating problema. I take responsibility mo. Nani kaya Kapampangan ta? O Tagalog? Good morning. Ita pong salita, pareho mo kay Kapampangan ng pong Tagalog. Nga na, kunyari mo, ating problema kayo, sabihan mo, akuan ko. Can you repeat that? Akuan ko. Ikay po. Inaako ko. No? Aakuin ko. Inaako ko. Pag-ako. Doon kanya po iba't isalita kita. The root word is, ako. Inaako. I take it. Ako na Kenny. Bala mo sabihan na, eko sisisi ka rin ang liwa. I do not blame others. Eko papasing responsibilidad ka rin ang liwa. Eko sisisyan din ang liwa. Eko sa salikutan yung dapat kong gawan. Akuan ko. Inaako ko. Nung lalo niya po, kalalam ng salitang itan itang ako. Itang eka manuldo. Tatalakaran mo. Intuturo ni kaya katang ebanghelyo. Diyan ta sinabi ng anghel Maria, ng anghel kang Maria, na sinabing Maria, lumawe na kayong mupong aliwa. Eko po agyuyan. Ali po. Inako ng Maria itang kaburian ng Diyos. Nagilutan. Napinospon. Napibukas-bukas. Wari rin aliwang anak, yutos mula.
Lalo na nung mamiyalong ikita kayang PlayStation, ang po kayang cellphone, may utos-utos na. O may pa selita pa sa liko. Sagulitang, kukuha kong tiyempo nga. O tatsyo ka po, nandito pa sinabi, potang bagyangan. Mamunto naman pero lipa. Makanya rin nga yan eh, magaling lang. Nga napinita nga po, nandito ka pa kukuha ng tiyempo. Panyempuan da ka kayo niyana. Nepo. Pero, potang akuan tamo, bala mo, susundutang mo yung dati tang gagawan. Pope Francis, misan, kitnande. Pope Francis, what makes a good Catholic and what makes a bad Catholic? Anya kasimpleng may gibat ti Pope Francis, man mo mag-theologize, man mo mag-quote kayong Bible, o mag-intellectualize, man. Anya kasimpleng, ana. Masati yung misi pi Pope Francis, simple mo, basic, direct. Nga na, you are a good Catholic when you do good. Gusto ya naman eh. Mayap kang Katoliko, potang gagawa kang mayap. Gusto ya? Wapi naman. And you're bad when you stop doing good as you stated to do good before. At bagi kang mayap, potang tutuknangan mo, itang gawan mong mayap. Potang tutuknangan mo itang dati mong gagawan mayap. Alay mo sinabing gagawa kang marok when you fail to do what you used to do as good. When you give up, when you surrender, when you lose hope, or sometimes you're too busy to do it again. Madalas din kahit kung kakwento, Pader, yan tang panahon mi, anak e kaya active kayang pisamban. Kanita'y tatang ko, ampoy mako, ano kadalas kayang pisamban? O nengeni, may busy ko po. Dati lang, gagawang mayap, tiknangan, sayang na po. Maria na tiknangan. Dati ko pong leader, youth leader, dati ko pong active. Ngayon po, busy na ako po eh. Mag-aral na ako, o mag-obra na ako, tinakong pamilya. Because a commitment and responsibility is not something subject to a situation of depende. Nung ala kong gagawan, munta ko kaya ka. That is not commitment. Commitment that in spite of your responsibility na your sense of being busy, you still continue to do what you have to do. Kanita pong bayo ke seminaryo, mga first days mi, kay kaming orientation, at ila pong tirong adwang amano, hanggang eni, emila ko kay pilublubang ko. Adwala pong amanong importante kimbieta mo, ituruyo po rin ni karenganak yu. It is the concept of freedom, ikay po. Freedom, ikay po. And responsibility. Adwala po rin. At sabihan na po nitang professor mi, director mi, ela dapat mikakawani rin. Di nga liwa kasi puros lang freedom. Malaya ako. Papa, malaya na ako. Gawang ko rin burigo, matuwa na ako. Wow, congratulations. God gave you that freedom. No one can take it away. Pero itang kaya kang pabanging malaya, ating ka namang pakibatan. Ating nga dapat akuan. Then ako halimbawa na eh. Malaya ako. Malaya ako magkanta. Siyempre, bisa ako magkanta. Magkanta na ako magkanta. Sige, magkanta ako. Birthday ko eh, magkanta ako. Ala naman, papigil ka. Malaya ka magkanta. Magbidyogi ko, malaya ako. Wapi naman, sige, doon naman bawalan. Pero, alas 2 na naning ganing aldo. Alas 2 na naning ganing aldo, magkanta ka po. Isipin mong balero ko, bisa yung painawa. Mag-ubraya pa kay kinabukasan. Ating ka naman pakibatan, malaya ka, pero pakibalak mo rin aliwa. Freedom always takes responsibility.
At potang panayati lareni, mi papanitindi tami sa upsaw tamo, kasanting na po ni kaya katamong bilang komunidad. Ating meto ka presidente king Amerika, one of my favorite presidents. Aliwa po'y Donald Trump, aliwaya po. Ika na ako buring presidente Amerika, iya po yung presidente after World War II, from 1945 to 1953. Ing lagyo na po President Harry Truman. President Truman, eman po politiko. Eman mo may isang politician, mayor o governor. Kaya po, mag-obray kayong post office. Direktorya po kayong post office, local, hanggang may national general manager na yung post office. Po. Lalo yung panahon na ito, importante how to deliver mails. Yan tang 1954, wala pang internet, talagang di hanggang gasulat, madakal la. Hanggang, iya po yung maging presidente kaya Amerika. O nang itang panahon na ito, maselan, kaya riyari ng gera. They were recovering, helping other places. May babawi pa yung Amerika, kay ba't ng gera. Bali po, ing masanting kang Harry Truman, kaya talamesa na ating makakabit. Kaya talamesa ng opisina na ating makakabit. Wari po po tang itamod at itang responsibilidad. Makakabit siya talagi utamo po ang posisyon na. Kunyari mo po ini. Father Deo Galang, Director. Okay. O kaya kabit mo, Juan de la Cruz, Principal. Ito lang ito, makabit lang. O kaya makabit kita, Juana de la Cruz, General Manager. Pakabila po rin, datang natulakin. Pero iya, laya man lagyo. Pero tinya kita karap na lamesa. Bali po na makabit ka rin. Dutong niya mo. Ang yan uya may destino, dala-dala nito. Kakabit niya. Kaya post office, hanggang mira siya pong presidente. Hanggang ngayon, tsuya pa po ito kayong Smithsonian Museum. Bali po nang makabit ka rin. Nga na po, the buck stops here. Yan. Burin sabihan nitang the buck, ita pong bali po rin po mi pamasa tamo. Deta pong timba, po mi pamasa tang timba. Wari din kayo mi papamasa tang timba, the buck. Nga na, the buck stops here. Burin sabihan, pangatikang binyeka na ako. Ako na ipasa, gawan ko. Pang yung problema mo, may kabit siya kay lamesa ko, ako na sisyan yung dati kong predecessor o itang anya ating problema yung kasalanan nita. O kaya kasalanan na rin kalaban ko kayong politika. O kaya payaos ko rin stop po, gawan yun eh. Ali, the buck stops here. Pang binye mo ka na ako, akuan ko. Ala ko sisyan, ala kong tuldwanan. Ako mismo, asahan mo, gawan ko yung agyo ko, denan tayong pakibatan ini. O ini po yung kailangan tangyan ng panahon na ini. Para tutupin may bayit siya in Diyos kimbusal tamo. That we take responsibility in the grace that God gave us. At iti po, ingka na akong simpleng karanasan. Imako, inaus na ako misan, inaus na akong mako. Padadeo nga ng mako. Miminom kang panulo. Mo yatay naman din panulo mo. Bakit nga ako? Masalese ka. Mag-presyon ka. Linawin mo yung presyon mo. Wang ako. Bayo ko lumal kayong kwarto ko. Lawen ko yung presyon ko. O susunga ka nga na. O daram naman da ka ngayon, pata magmisa ka, susunga ka nga na. Kamasanting pakiramdam. Mga ko, okay ko mo. Subukan mo magmisa, maka-face mask ka. Ang po maka-face shield ka. At saka kasasabi, siyang misa, at saka kamamasa. Kaya ba't itang kaya kapangisna mo, muntay pagkikasalmin na po pagkatapis. Lawen ko mo, nung kasunga nga ako. Gagawan tamo po ini. Bali, gagawan tamo. We take responsibility to one another. I am responsible to you. Ako po, masaya akong dakalasisi pa, kakarog ko naman.
Sana milabas siya isimbang bengi alang sakit kay katamo. Yan po yung anak ko mumunan dilim panalangin. Ang yan po magkasakit tamo, it's a expression of responsibility. Itang susulot ko mo ini, bantay ako miyawa kayo, ali po. That's not primary. Yung mas mumuna ka na ako, uli po nga ako, baliyo, megmisa ko na bengi king Deka, megmisa ko king Clark, may minyag ko, megbless kong bale, niyang tangabak, megbless kong mete. E ako po masyado lalapit ka na ako. Nung ako mo, dakay masyado pigagan na ka nung ketitamo mo kayong baryo, nga ako, mas expose ko po kayo. Makatakot po, mumuli ko, lalapit ko kayo. Migagan na ka ako. O ita po. Ating kumo pong allergy. Allergy ko po karek. Manaching na ako, manaching. Pero gagawan tayo ito because we love each other and we want to protect each other. I always assume that I might have the virus and I don't want to infect you. Responsibilidad dyan naman po ito. Potang susulod may giyang face mask, ang pong face shield, ang giyang masakit, ang giyang susungata mo, ang giyang manaching tamo. Uling kaya simulmol, tang simulmol na po rin face shield, ay face mask, makapanaching na po ka na ako. At iko pong meto nga kaluguran, yung lagyo na Louie, yung asawa ni May. At ila pong anak, dapat siya mag-college ngayon first year college this year. Dapat siya namang mag-graduate ngayong March. Po may graduate, lupad na rin anak yun. Uli na ning pandemic. Siyempre po, tangan na ka, panayin mong mag-graduate kayo, wari na. Ya mong panayin mong manika kayong stage. Man po may graduate. Alang seremonya sa graduation. In-enroll na niya po kita may itong masating eskwela Manila. Taga Manila la po. Ano kaya excited? Siyempre, college high school ka, senior high school. Ngayon magka-college life na. King wade pan dormitoryo, king wadeng kwarto, malapit kang university. Aba, kasanting na. Potang college na ka, excited ka, college na ka. Baliyo po, engan may tuloy ni. At ipang may tuloy kayang biye. Megdibuyo, niya tang August. Pero masanti kaya nga na kayo na alayang mangingyat ka rin pengari na. Wari po itang magdibula rin anak. Masali mo kong malan, di ba? Niyatang panahon mi, bisa ko mika party. Niyatang panahon mi kanita rin kasisingat ko nito. Kaya ba't kanita? Tenga liwa, sali mo ko regalo. Siguro masanting yan, sali mo kong telepono. Sali mo kong telepono, kaya sali mo kong computer, papasali lang regalo. O kaya mag-abroad ko, deng aliwa. Pero bali po nga na kayo na, migdibuya niya tang August. Sabi na kang mana, ati kong tipon, ati kong regalo, pagdenan de po rin kamag-anak na. Pepaluto ya po kang mana, ilang adwang mana, 18 years old, ya mo po ini megluto la po. Megluto la. Megluto lang dakala nasi, dakala ulam, at pang dessert. Pengabid na po kayong pilunanan, pamangan. Yan ta pong miti po na ito. Peksabihan na itatang na, yung tatang na magmanew ya po. Panga na, buri kong ibigay ni nganda ko nga na, kareng driver jeep. Kita po king Quezon City. Kanita po panahon na ito, lalo na kanita, dakal ka rin jeep ni driver Manila. Hanggang ngayon, alaman makalwal. Potalungog ka king Edsa, sasalubong na rin driver jeep. At ila pong lata. Di nga susunod na alala pong pera. O tita nga nakita, 18 years old ya. Naman isipan ni sarili na ay bisa kong yung problema ko, pasamasan kayong buha ko. Kailangan ko yata nanin gagawin na nito, tangmal? Reban. Pareban kayong buha ko. Denan mo kong 2,000 nga na. Ali. Ingisya pa na rin ang driver. Pag-drive din tata na. Kaya ba't yung anak na, maka-face shield ya, maka-face mask ya. Dudwang na ka rin driver yung pamangan. Kikikay tata na. Yan pangane. At kikikay tata ng po'y mana. Masayala para kayong anak na.
naisipan sa nila, anak ya pa mo, inako na ing responsibilidad na. Sana makanyan mo naman kareng anak tamo po nga po, kareng paunakan, kareng estudyante, that they learn to go out of themselves and embrace their responsibility. King kaya katang baryo, king kalinisan, king kaya katang baryo, kaayusan, king kaya katang dalan, king kaya katang pamilya, king pamilya. I take personal responsibility. Akuan ko. Masakit kalupot ang ating akit, basura kayang dalan, malungkot ka po ang akit mong masalese kita, uling akuan mo. Ing kaya katamo biye abe-abe. Iti po yung maya pabalita. May we take responsibility into the mission the Lord gives us. Not blaming, not hiding, not passing the buck. Maya payabak po kaya katangan. Kilagyo ning ikpam po ng anak, po ng Balad Espiritu. Amen. Ipasyag tayo po kapatad, ingkya katamong kasalpantayanan. Itangan po. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang may pain tutu. Linalang kimbanwatyatu, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ng Espiritu Santo. Mibayit kan Santa Mariam Birhem. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus, metet mikutkut. Tinipaya karing mete. King katlungaldo sinubli ang mebye. Paypayta siya banwa makalukluk wananin Diyos igpang may pain tutu. Nibat ka rin magbalik ka naman keti, bamukong karing mabye ang pong mga matem. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din Santo, king pangpatawa daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alanganga. Amen. Ibuklat talang rin kaya katang puso king inutang Yesu Kristo, banmiya at manatiling kayabena. Kembalang pakibat nga tapo, ginu mamaleka kay kami. Ginu mamaleka kaya kami. Ginu mamaleka king kekang iglesia. Ba maging makabuklat siya keka karing kalulu at ding magdulap keka akit da kayo ing kekang kapatawaran. Biye katutuan ang pontula. Ipanalangin mi keka o ginu. Ginu mamaleka kay kami. Ginu mamaleka karing pari at reliyoso, bam mibibyelo, agpangkingamanong misan pisyag da keka, at sumuyulang mong kapakumbaban, kimbalayan apigkatiwala mo karela, ipanalangin mi keka o ginu. Ginu mamaleka kay kami. Ginu mamaleka king kaming yatu, banding miyayaliwang lahi at kultura, miyabe-abe lang magdulap kapayapan at pasulong king katuliran at lugod. Ipanalangin mi keka o ginu. Ginu mamaleka kay kami. Ginu mamaleka karing pamilyami, pisan metungan mula king katapatan at kamulog. Ang tabayanan mo reng pengaring paragul karing anak da. Ipanalangin mi keka o ginu. Ginu mamaleka kay kami. Ginu mamaleka karing komunidad mi. Anong numiya matulang tatanggapan, imbalang mangailangan, mong tulang susuywan, ing metong at metong, ipanalangin mi keka o ginu. Ginu mamaleka kay kami. Ngeni po adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ginu mayaping kayabera ka. Ban mi ka kamalayan kami mamale kay kabusal mi. Kalupan ng Maria, era sana sinup mo para karelang sarili. Nune yatad da karing aliwa at akuan da ing kayusa na misyon ng Diyos himbeda. Bana kilala dakat aluguran manggaman kingalanganga. Amen. Ing liturhiya ng Eucharistia.
Talakad tampo. Manalangin kayo kapatad, banda ating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning Ginoy, tindaong karinggamat mo, king ikapurit kaligaya ni Kayang Lagyo, king kakatam ka sa plala at ni mabilog na Santa Iglesia. Ginoo, mananasanang ingupaya ng kaya kang banal Espiritu, papagbanala, apepagbanal kang Maria, ay hindu ng kaya kang anak, papagbanalano sana reti kaya kaming ngain, bibili mi babo ning altar. Ipagkalumuiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antimurin, yat nayo reng pusuyo, makayat na no king Ginoo, pasalamatan tayo in Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin garapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa Diyos ingalangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Inyang mi pakumbabayang may kisaut kaya kami ang tintawo, ti parana itang binalak na kanita pang minuna, at biklat ne para kaya kami ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni paninayan mi tangaldo po tayong Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo king kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasana, itang kaligtasan na pengako na, ang ngeni paninayan mi, mitmong kasalpantayanan. Ulinita, kambeding sablang koro, ring angel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makiabe kaya lang tuk ng dampa mamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin balaloig pa, igang panibatan sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami, malyalang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Baya mi daon ko sang lupking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pepa salamat siya kaya ka, piraso na et binyene ka rin kayan disipulos nga na, tangapan niya iti ikongan at kananye, itiing kanaong katawan na midaon para kaya kayungan. Makanyan mo naman kay ba't ng apunan king waning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka, binyening kalis ka rin kayang disipulos nga na, tangapan niya iti ikongan minumko kaniti, iting kalis ting anakong daya, ing daya nimbay talangang gantipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigagan na kanako. Ipasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan.
Inyang yan igaganakan mi o igpain kamatayan, pamanyubli ng mebian ng anak mo. Daraon mi kaya ka, tinapin imbi at kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya ka, impepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, king kami sanang misulo-sulo king kataon at daya ng Kristo, tipuna na kami ting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpay Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog gayato, ban mi ganap yung kaya kang lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo, ding sablang pari, ading sablang manimuna, susuyo, magobra at sasaw, king kaya kaming kasalpantayanan, lalong-lalo na keti kaya kaming baryo, king Sapang Bato, king kaya kaming parokya, king Banala Cruz. Ganakan mula naman ni kapatad ming pepainawan at mananayang subling mi, at isablang mayango abi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, Birhen indunin Diyos, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Maus tamo king Josig pa, kaya benang Isus, manalangin tamo king panalangin, tiro na kay katamo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bant king kasaupanin kaya kang pakalulu parati kay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan,
nunelawan mo'y kasalpantayanan ni kaya Santa Iglesia, at pamayapaan ng pambilugan ng pangkingkaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapaan ng ginuyang manatili sana kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Pasyag tamo po, mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya ko. Pwede mo nung ako din. Ako muna ito. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y Jesus, amilalako king kasalanan na ninyato. Nuan la ring mayaus, king apunan na ning kordero. Ginoo, ako matampan tanggap kaya ka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may git kin sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapat impaulina ni ngening pinandit, era ka atanggap kin sakramento. Umi ka mo man spiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at yuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, in sarili ko kaya ka. Emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaniting pamangailangan mi, bani pagluwalo mo kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangubie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin ming kalam mo para ka rin sa blang tao amiyatasan, ban panigaralan impanibata niting virus, gawang masampat a paralan, baniwasan impamikalat na niti. Ampong makati lunas, laban kaniting sakit. Antabayanan mula rin kaisipan ng ponding gamat, ding sablang mitagulaling, king pangmaningat kareting masakit, king mit mong lugod, kaingatan ng ponggelingan. Makanyan mo naman, karing sablang manigobra, ban makapaninton masampat, akalingapan, ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami, pakaring sablang may sasakitan, pauli na niting virus, mananasanang milunasan la at manumbalik, ingkarelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mo yung kalam mo, para king kakayap na ring sabla, ang pumakyabe, makaibie, masampat asawp, karing pamangailangan da. Iti adwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibie, maghari kambe mo, kambe ng metong banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Maria, kamasmas ding salunan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Talakad tapo. O Ginoo, kaniting sakramento, tatanggapan miya yung pangako ng kaligtasan, akabang lalapit kami king Paskong pangabait, pasulungan na kesana king kasalpantayanan at lugod, ban pagmasusyan mi, ing panyatang ng Kristong kaya kaming tagalapagligtas, aginumi manggaman king alanganga. Amen. Alata na po misa po atang las 7 ni ngabak. Yapi na po yung misa tan Domingo iti. At pag bendisyon da kay po, ading kaya katamong pamilya. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. At bendisyonan ako ng Diyos. Bendisyonan rin kaya kayong kaluguran na pamilya. Kilagyo na ningig pa. Ang poring anak. Ang poring Espiritu Santo. Amen. Ing kaya katang misa midaw na. Kalupa ng Maria. Akuan tamo ing misyon, mabiyan ng Diyos, kimbiya tamo. Salamat King Diyos.